belai kosto sas kosto yakung yak sawo busak puliwo ke abuno lukurong thani ang konya mutu anu bukisa subadi je manchak je chuksak kisa panang thun salkabangma jora rawi sak hamya bai langmawo thongaro kalaijak Hasina deborma nukungni rang puisa tongkuri bebak sbai tirpra hasteni sakham nogo saksori naijakmani yagulo paithago doktorongni khoktoi sawi mankha bukuk Hasinani saksori hamyano o hasteni doktorok tei hamreui manliya phatar hasteo thangya hinke bukuk Hasinani sak hamya hamnani mungsa lama greikha phia tabo phatar hasteo bukuk Hasinano tlangnani bagai yaphabo khoksa rang puisa grei paithago sakbai thangno phaiei kabui mokolni muktu yoroi lukuroni thanio chubachu sanka bukuk Hasina nawinaidi kokawai TV chini mangpliwo ani sak belai hamyang tongo triprawa doctor naijakmani bo narukjakliya phatar hasteo thangdeni sajago jeng thangna phanasi je tongmani bai je nogo chukti chugyati khaye naijagei paikha tabuksuk jora te rang puisani bagai sing thangi maliya phatar hasteo borokai thangni hini no sawi rika singno gesing rang khuri bai nogo asugui ma tongkha rang puisa kri ni bagai belai kosto sas kosto yakung yak sawo busak puliwo ke abuno lukurong thani ang konya mutu anu bukisa subadi je manchak je chuksak kisa panang thun anu kisa help